بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай сел ма-аллара, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна дийцарш доссийна, вайга цу дийцаршах пайда эцийта, вайна цунах хьехам хилийта. Вайна цхьа хӀума билгалдаккха сийлахьчу АллахӀ Дала шен хьикматца хьахдина дийцарш ду уьш. Тахана Адаман дийцарх лаьцна цхьацца цу юкъахь болуш болу пайданаш буьйцур бу вай, дийцар-м Адаман дийцарш деха ду. Амма вайна лууш дерг цу дийцар чуьра пайданаш ду. Цу чуьра сийлахьчу АллахӀ Дала Адаман дийцар пхи-ялх сурат чохь хьахдина, ша и Адам кхоллар дуьйцуш, и Адамина сужуд де бохуш малайкашка бина кхайкхам, иблис дуьхьал далар, иблисига АллахӀа дина долу къамел, иза сийлахьчу АллахӀ Дала Суратул Бакъара чохь, АӀраф чохь, Кахф чохь, ТӀаха чохь, диъ-пхиъ сурат чохь дийцар юха-юха хьадалийна. Жим-жим юкъахь башхаллаш йолуш и дийцар диъаза-пхиъаза хьадалийна Ӏеламчу наха, шен доккха хьикмат ду олу и дийцар юха-юха АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадалийдар. И АллахӀ Дала ша и Адам вайна ма-хаъара латтанах кхоьллина ву Дала, кху дуьнен тӀехь долуш долу тайп-тайпана латтанаш вовшах а тоьхна, Ӏаьржа, кӀай, цӀий, массо а тайпа латта вовшах а тоьхна, иза хи тӀе а тоьхна, иза дӀа Ӏе а дина хи царний. Цул тӀаьхьа дакъа а далийтина, кеп хӀоттийна, цул тӀаьхьа дакъа а далийтина, иштта Ӏиллаш хилла Адам чу са ца долуш. ТӀаккха поппар хилла-кх цунах, поппар хилла-кх цунах. ТӀаккха тайп-тайпана иштта юкъ-юкъахь беснаш долуш, поппар хилла, Ӏиллаш хилла-кх иза. Оцу меттехь иблиса, и ша АллахӀна Ӏеса далале, цу поппарга хьоьжуш лелла иза. ТӀе а дахана Адамина чоьхьа а даьлла, чу дӀасахьаьжна, чохь хӀумма а ца гина цунна, пустой дегӀ ду аьлла. И оцу меттехь дуьйна дахьа Адамица царний, цхьа Адам цхьа сийсаз шелла лох хеташ хилла-кх цунна, цхьа хӀумма хеташ ца хилла-кх цунна и хӀума. Атта хеташ хилла-кх цунна, аджваф ма ву аьлла цо. Яъни чуьра пустой ма ду аьлла. И цунах цу хенахь дуьйна дахьа доладелла ду боху иза, иблиси Адамица долуш долу мостагӀалла. И тӀаккха цунах, цунна тӀера хьадоладелла дуьххьара керстаналла динарг иблис ду кху дуьнен тӀехь, сийлахьчу АллахӀ Дала кхоьллина долу халкъан юкъахь уггар дуьххьара керстаналла динарг иблис ду боху. Оцу меттехь иблисо керстаналла дина иза. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала хьаха а дина иза, ша шен малайкашка хаам бира: «وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة», аьлла, дуьнен чохь адамаш кхоллавал ша, дуьнен чохь дахар кхоллавал ша аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала хаам бина малайкашка. Цара элира боху малайкаша: «أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء», цӀий Ӏенош, вовшах зулам деш, вовшах зе а деш, адамаш кхоллавал хьо цу чохь аьлла, халкъ кхоллавал хьо цу чохь аьлла, тхо хьуна, хьо Ӏибадат дан хьайна лууш валахь, тхо хьуна иштта-вуьшта Ӏибадат деш ма ду, элира боху малайкаша. Тхо хьуна Ӏибадат деш ву, хьо вазвеш ву, аьлла, цара аьлча, АллахӀ Дала шена дика хаьа, шуна хуучул дика хаьа шена аьлла. И АллахӀа оцу меттехь малайкашна билгалдаьккхина Адам царел а гӀолехь хилар. Дуьххьара Адам кхолла ма кхоьллинехь чу са а кхоьллина, АллахӀ Дала, чу са а кхоьллина, Адам метта ма венехь, вали малайкашна тӀе а гӀой, хӀун боху хьажа цара, салам ло цаьрга аьлла, де, Адамо «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, малайкашка салам делла цара, «Ва Ӏалайкуму салам ва рахматуллахӀ» аьлла, жоп делла цунна, яра хьан салам догӀу, хьан тӀаьхьенан салам догӀу аьлла, оцу меттехь сийлахьчу АллахӀ Дала дуьххьара салам тӀе, салам вайна суннат дина, адаман суннат дина ду иза. Иза вай дин чохь дац иза, Адам, АллахӀ Дала, Адам хьан кхолла ма кхоьллинехь дуьххьара АллахӀ Дала юкъадаьккхина суннат ду иза. И цунах, Адама хьан ма кхоьллинехь, оцу меттехь малайкашка сийлахьчу АллахӀ Дала Адам царел а везох хилар гойтуш, царел а цӀенох хилар гойтуш, малайкашка сужуд де аьлла Адамина. Адамина сужуд де аьлла, и оцу меттехь дӀадоладелла бу и тӀом. Оцу меттехь дӀаболабелла бу вайна юкъахь болуш болу тӀом, вайний, иблисаний юкъахь. И тӀаккха малайкаша АллахӀан муьтӀахь хуьлуш Адамина сужуд дина. И Адамина дина долу сужуд а АллахӀанна муьтӀахь хуьлуш дина ду иза. Как поклон санна, уважение санна. То есть лераме сужуд олу цунах, Ӏибадатан сужуд дац иза. Лераман сужуд олу цунах, Дала Къуръан чохь, Юсуф сурат чохь санна ма хьахдарий, уьш хьан тӀебаьхкинчу хенахь цара Юсуфан сужуд дира аьлла. И Юсуфан сужуд цара как поклон санна церан динехь мегаш хилла иза иштта сужуд дан. И цунах Дала цаьрга сужуд де аьлла, массара, массо а малайка сужуд дина иблис доцучо. «Ана хайрун минху», аьлла цо. Оцу меттехь дуьххьара къияс йинарг иблис ду боху. Къияс фасид йина цо. Къияс йина цо, сравнение йина цо. Сравнение йина цо, «Ана хайрун минху», аьлла цо. «Халактани мин нарин ва халактаху мин тин», аьлла. Са, ахь со цӀерах кхоьллина, хьо, ша кхоьллина дуй хууш ма дуй цунна. Аллахьца иман диллина а ма дуй иза, 3000 шарахь Аллахьан Ӏибадат дина олу Ӏеламнаха цо. Иза аслунгахь малайкашах ца хилла боху иза. Аслунгахь жинашах хилла иза, тӀаккха Делан Элчан хьадисгахь хьаха а дина иза, малайкаш Аллахь Дала нурах кхоьллина ду, шайтӀанаш цӀерах кхоьллина ду, адам латтанах кхоьллина ду аьлла. И цунах аслунгахь жинашах хилла боху иза, чӀогӀа Ӏибадат дарна, ал малайкаш юкъа дӀатоьхна хилла боху иза Аллахь Дала. Дукха чӀогӀа муьтӀахь волуш ду, чӀогӀа Аллахьна Ӏибадат деш, цу малайкашах дӀатоьхна, и царна юкъа хьахвина-кх иза Дала. И иштта волушехь, и шен куралла даг чу яхна, куралла даг чу яхна Аллахьна Ӏаса ваьлла иза. Аллахьна Ӏаса а ваьлла, дакъаза ваьлла. Иза дакъаза ваьллачул тӀаьхьа ша Аллахьна Ӏаса ваьллачул тӀаьхьа юха ца волуш дӀавахана и цу тӀехь. Оцу шен куралла тӀехь юха ца волуш дӀавахана иза. Адам, масалан, гӀалат ваьллачул тӀаьхьа, Адамо хӀун дина? Тоба дина, дохко ваьлла, юха а вирзина: «Раббана заламна анфусана, ва ин лам тагфир лана ва тархьамна, ланакунанна минал хасирин», аьлла цу шиммо. Шаьши гал ма даьллехьа, шаьши къа ма латтинехь, шаьши Аллахьна Ӏаса ма даьллехьа, цо иша юха дирзина, амма иблис юха ца дирзина. Иблис дӀадахана кхин а дӀа. Кхин а дӀадахана, ахь суна иштта диний, ас тӀаккха ахь кхоьллина долу мел долу адам ша а, ша тиладеш, царна дуьхьал даьлла, цаьрца тӀом беш дӀагӀур ду ша аьлла, кхин а чӀогӀа дуьхьал даьлла иза, Аллахь Дала шена отсрочить ма йинехьа хан. И цунах иблисо дина долу керстаналла дуьххьара керстаналла ду, и керстаналла боьха керстаналла ду иза, иӀрад олу цунах, куфрул иӀрад. И тӀаккха и цо хӀунда дина аьлча, иза бахьана хьагӀ хилла боху. Дуьххьара оха дуьнен тӀехь керстаналла дан бахьана хьагӀ ю. И цунах хьагӀано адам дакъаза доккху цо. Дакъаза доккху иза, вон къа а ду иза, цундела иблисигахьа хилла долу къа ду иза. И цул тӀаьхьа Аллахь Дала билгал дина ша, оцу малайкашна билгал дина иза царел а гӀолехь хилара, хӀунда аьлча ша цунна мел долу оха дуьнен тӀехь хир долуш долу цӀераш Ӏамийна аьлла Аллахь Дала. И цераш Ибну Ӏаббасо оха дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманна цӀе хууш хилла боху Адаман. Мел долу оха дуьнен тӀехь долуш долу цӀе хууш хилла цунна, мел йолу профессия хууш хилла цунна, то есть массо а корматалла хилла цуьнгахь, и милла хӀума хьая хууш хилла цунна, Аллахь Дала Ӏамийна мел йолу и Ӏилма Аллахь Дала делла-кх цунна. И Ӏилма делла, бепиг дан хууш хилла цунна, массо а хӀума дан хууш хилла, хьуна дага мел деана ду цунна хууш хилла, мел йолу акхарой цӀераш цунна хууш хилла, и цӀераш ю оцу малайкашка хиттинарг. Яра хаьий шуна, яра хӀун ю хаьий шуна, яра хӀун ю хаьий шуна, бепиг хӀун ю хаьий, яра хӀун ду хаьий, аьлла, и хиттича ца хаьа шайна аьлла малайкаш. Малайкаш ца хаьа, ахь тхуна Ӏамийна дерг бен ца хаьа тхуна аьлла малайкаша, цӀанделла шайгахь доцуш долу Ӏилманах. ТӀаккха оцу метте Аллахь Дала билгал дина, дӀайийцал царна Адаме цӀераш аьлла, дӀайийцина. Цо билгал даьккхина иза царел а гӀолехь хилар. ТӀаккха и Ӏеламнаха олу, малайкаша аьлла долу: «Ла Ӏилма лана илла ма Ӏалламтана», аьлла долу дош, иза Ӏеламнеха, боккъал болуш болу Ӏеламнеха суннат хила дезаш ду олу. Тхуна ахь Ӏамийнарг бен хууш дац. Хьайн хууш долу хӀума ца хаьа алара, иза цӀена хӀума ду боху, цӀена, Аллахь Дала оцу малайкашна долу Ӏамийна ду хӀума а ду иза. Цундела малайкаша шайна ца хаьа ахь Ӏамийнарг бен аьлла, и цул тӀаьхьа Аллахь Дала билгал даьккхина царна. И цул тӀаьхьа сийлахьчу Аллахь Дала меттехьа и вай дуьйцуш долу дийцара, и Аллахь Дала сужуд де алар, вай ма-аллара, Къуръан чохь 5-6 хана хьахдина иза. И кхузахьа Аллахь Дала иблиса Ӏаса делира, иблиса дуьхьал делира, и цул тӀаьхьа Аллахь Дала ша и иблиса цига лалла а лелина, ялсаман чуьра вахьдаьккхина, и ялсамана, Ӏеламнаха хьахдо, и ялсамана, и Адами Хьавай хилла долу ялсамани, иза кху дуьнен чохь ю, я стигалахь хилла ялсамани ю аьлла. Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, цу тӀехь цхьаболчара кху дуьнен чохь ю аьлла иза, дукхахболу Ӏеламнаха, хьалха дуьйна дахьа Ибн Касира даладо иза, джумхӀурул Ӏулама, дукхахболу Ӏеламнаха иза боккъала а йолуш йолу ялсамани ю олий. Амма Аллахь Дала цу чохь испытать дина иза, шен шен тӀедогӀур долу суннат довза а девзаш, ша кхоьллина, ша кхолла дезаш долу адам довза а девзаш, ша къадар а хаа а хууш АллахӀ Дала иштта гӀиттина бахьанаш ду уьш. Амма и ялсамани бакъволу а йолуш йолу ялсамани, стигалахь йолуш йолу ялсамани ю боху, и Адам араваьккхина волу ялсамани бакъволу а йолуш йолу ялсамани ю боху иза. ТӀаккха и ялсамани, и Адама, цуьнга цу чохь аьлларг, цуьнга а, цуьнан зудчуьнга а цу чохь аьлларг, и цхьа дитт доцург шайн шина луъург яа, шина луъург дийла а де, и цхьа диттан тӀера ма кхаллара аьлла цо, ма кхалхьара аша. Иза иблиса, и иблиса цушний васвас еш кочара ца долуш, и цушний обещанеш еш, яра бакъволу а чӀогӀа дитт ду шуна, шу ши цӀа лийр дац шуна, шу шине пачхьалкх хир ду шуна, аза важа бохуша, и тӀаьхьара ца даьлла, цуш муха цу диттан тӀера чам бехкина, цул тӀаьхьа цушний Ӏовраш гучудевлла. И Ӏовраш гучудовлар Ӏелимашна олу, Ӏовраш гучудовлар сага эрчавалар ду боху ослунгахь. То есть АллахӀ Дала цушний Ӏовраш гучудевлира аьлла хьахдина. И Ӏовраш гучудалар адам дерзан далара, иза адам эрчадалар ду боху. Цушний шайшина цецдаьлла, эхь хетта, шайшина тӀе патаркаш тиса доладелла аша. Ялсаман чохь долуш любой диттанаш тӀера хьа а догӀуша патаркаш тӀе тиса доладелла аша. Иза Ӏелимаш наха билгало ю олу, адамма, адамийн хазалла, адам къайладаккхара иза хаза ду, и цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аят чохь боху, ша шуна и Адам ялсаман чуьра ван а ваьккхина, цуьнан Ӏоврат гучудаьллачу тӀехь ша шуна кху дуьнен чохьа тӀейоха хӀума йоссийна шуна, аш шайга Ӏовраш дӀакъайладаха аьлла. И цундела АллахӀ Дала вайна шен къинхетамца вайна тӀедуха духар доссийна вайна. И тӀаккха АллахӀ Ӏелимаш наха олу цунаха аслунгахь адаман чудуьллина ду, адаман хьекъал долуш долу адаманна чудуьллина ду АллахӀ Дала шен дегӀ дӀахьулдар, шен Ӏоврат дӀахьулдар. Иза фитрат олу цунах, то есть шен естество ю иза, адамийн естество ду иза. Цу тӀе кхоьллина ду адам. Оцу хӀуманна тӀехь кхоьллина ду шен дегӀ дӀакъайладаккхар. Амма хӀинца вайна юкъахь даьржина дерг, масалан, и верзина мел волу, иза кхин авторитет хеташ, и зударша лелош долу хӀума, масалан, оцу керста наха вайна юкъе даьккхина долу хӀума, и шен АллахӀ Дала чудуьллина долу хӀума чуьра арадаккха гӀерташ баркаш бу уьш. АллахӀ Дала чудуьллина ду адаманна и шен дегӀ дӀахьулдар. Амма иза Ӏункарне даккха гӀерташ лелаш бу хӀинца нах. И цунаха яра дийцара цхьа иштта муха олу цунах. Цунна шен хьикматца АллахӀ Дала хьахдина боху иза вайна юкъахьа даьржар дуй хууша адам, масалан, сенах хьадаьлла ду. Сенах хьадаьлла ду. И вопрос адаман юкъахь даьржар дуй хууша, цу тӀехь адамаш галдер дуй хууша Дала доссийна ду боху и дийцар. ХӀинца, масалан, нахана юкъахь даьржина ду, вай бераш ду, оцу школашкахь доьшуша, цига массанхьа хьоьхуша адам маймалах хьадаьлла ду бохуш дуьйцуш ду. И маймалах хьадаьлла ду аьлла, иза Дарвини, иза юкъа иза, теори юкъа иза. ТӀаккха иза вай массо а берашна школашкахь хьоьхуш, массо а дуьнен тӀехь. Бусулба пачхьалкхашкахь, Ӏарбу пачхьалкхашкахь, массо а пачхьалкхашкахь хьахьоьхуш дерг, иза адам маймалах хьадаьлла хилар ду. ТӀаккха и цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хьикматца билгал дина вайна Къуръан чохь, Къуръан чохь 5-6 меттехьа цу тӀехь цхьа а къовсам боцуша, АллахӀ Дала шен куьйгашца, шен куьйгашца адам латтанах кхоьллина хилар. ТӀаккха шен куьйгашца аларам кхин хазох аьлла АллахӀ Дала: «لما خلقت بيدي», аьлла. Шен шин куьйгаца кхоьллина ву ша иза аьлла. И цундела цхьаболла Ӏелимаш, цхьаболла бидӀат охӀланах болуш болла, и АллахӀи сифаташ къобал ца беш болуш неха, нахана рад ю оцу хӀуманна тӀехь. Цара ниӀмат ду ма олий, яд ниӀмат ду олу цара, лугӀатан. ТӀаккха ниӀмат ду аьлча, «خلقت بيدي» бохуш хилча, ца муха маьӀна дала деза цунна? «بنعمتين» эр хир ма дац, или «بنعمتي» хир ма дац цунна маьӀна. Цундела шин ниӀматца кхоьллина боху хир ма дац иза. И цунаха Ӏелимаш наха иза иггур чӀогӀа долуш долу далил АллахӀи сифаташ къобал дан дезаш хилар, АллахӀ Дала вахьа ма дорцадари, цуьнца илм дилла дезаш хилар. И цундела вай АллахӀи, масалан, куьйгаш хилар чӀагӀдо, цуьнца илм дуьллу вай, цуьнан ши куьг хилар илм дуьллу вай, тӀаккха уьш цхьаннех тера ца хилар илм дуьллу вай. И ши куьг хиларха, цара ма-алларе, масалан, аш ши куьг ду аьлча, тӀаккха адамах санна тера хила дезаш дац аша. Адамах санна тера хила дезаш дац, АллахӀ ши куьг ду, цхьаннех тера а дац. И цунаха иза ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат ю. И цул тӀаьхьа, вай ма-аллара, и Дарвин теорина дуьхьал дохуш ду Къуръан чохьа, вай ма-аллара, я дийцар. И цундела Дарвин теорех тешаш волу сага иза дин чуьра араволуш ву иза. И Дарвин теори тӀе а лаьцна, цо, масала, АллахӀ Дала Къуръан чохь вайоьрсина йолу дийцар цо юхатугӀахьа, оцу Дарвин теорех иза тешахьа, иза дин чуьра араволуш ву. Цундела кхераме ду иза. Кхераме ду, вай берашна билгалдан деза иза, дӀакхачо а деза иза, и АллахӀ адама, АллахӀ Дала шен куьгаш царний латтанах кхоьллина хилар. И цундела АллахӀ Дала я дийцар дийцина ша адамиша сенах кхоьллина дуьйцуш. Единственный цхьа хӀума ду, и цунна бахьана, масалан, цара и Дарвино и маймалшах дина алара, и ша иза Дарвина цхьа жуьгтийн тӀаьхьенах ца хиллехь, кхин ала хӀума дац цунна, хӀунда аьлча вайна Къуръан чохь хууш ду АллахӀ Дала жуьгтишаха маймалш диний. Жуьгтишах маймалш дина АллахӀ Дала. То есть маймалшах ца дина адамиш, амма жуьгтишаха маймалш дина, уьш Ӏесбевллачу хенахь. И цундела АллахӀ Дала хаам бина Къуръан чохь шина-кхаа меттехьа, ша цараха уьш дуьхьал бевллачу хенахь маймалш дира аьлла. Хьакхарчий маймалший дира ша цара аьлла. И цунаха шен дайшин цхьа оправдание лоьхуш цо и ца динехьа, цунна кхин цхьа а бух болуш хӀума дац, а Дарвини хьалхе шайн жуьгти ца хилла. И цунаха шен дайшин тӀе бига гӀеш хиларг ву-кх иза, Аллаху аӀлам, и шен теори царний. И цундела жуьгтиха маймалш дина АллахӀ Дала, цунна тӀехула, Аллаху аӀлам, дуьйцуш хила а мега иза. И цул тӀаьхьа АллахӀ Дала Къуръан чу хьах ца дина Хьава муха кхоьллина ю. Цунна цӀе а ца хьахийна АллахӀ Дала. ТӀаккха и цунаха, масалан, и АллахӀ Дала аьлла, шу дегӀанишаха шун хӀусамнана кхоьллина аьлла. Но кхин хӀума хьахдина дац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдина, зударий пӀендах кхоьллина бу аьлла. И шаьш зударшца царний Ӏаш хилахьа, и пӀенда сеттина ма хуьлу аьлла цо. ПӀенда сеттина ма хуьлу аьлла цо. И сеттина бохуш шуна царна дӀаӀий аьлла цо. И шу нисба пӀендаца нис шу буьйлалахьа, аьлча и пӀенда каггор бу, и хӀун боху ду, и зуда юьтур ю аьлча боху ду, или юьтур ю, или талхор ю боху ду. И цунаха, и ша ма-ярра дӀалалуш Ӏий веза боху ду иза. Цунаха и Делан Элчано билгал дина, и зуда пӀендах кхоьллина хилар. ТӀаккха и АллахӀ Дала Адаманна синтемана кхоьллина ю олу иза Ӏелимаш наха, и цунна хӀусамнана. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Цул тӀаьхьа сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдо вайна юкъахь доьжна долу мостагӀалла, иблисаний, адаманий юкъахь доьжна долу мостагӀалла билгалдо цо, и юха а Ӏелимаш наха цо и дина долу къамел хьехадара Дала, иблисо дина долу къамел хьехадара, масалан, ас со царна кӀел хайна дехар ду хьуна, ас уьш тиллор бу хьуна, ас царна хьан юкъахь боккъалла а хьан цхьа чӀогӀа болуш болу лайш боцург мел верг а ша некъа тӀера воккхур ву хьуна, бохуша цо деш долу къамел АллахӀ Дала пурба а делла дина цо и къамел, и цо дина долу къамело бусулба саганна, хьекъал долуш волу саганна хаа деза, и шайна, то есть шений, оцу иблисаний, оцу шайтӀан шайна юкъахь долуш долу мостагӀалла. И АллахӀ Дала хьан цуьнца долуш долу мостагӀалла, хьан цуьнца болуш болу цабезам кхин а чӀагӀбалийта, хьуна и мостагӀалла довзийта а, АллахӀ Дала хьуна вахьдорсийна цуьнан къамел. Иза хьан массо а гӀайна хир волуш волу мостагӀа ву, хьан чуьра са хьаладаллалца цуьнца мостагӀалла лело дезаш ву. И цунаха АллахӀа муьтӀахь хиларца ахь цуьнан мостагӀалла чӀагӀдо ахь цуьнца. И цунаха иблиса АллахӀна дуьхьал даьлла, цу хенахь дуьйна дахьа вайна, вайца тӀом беш ду. Вайца тӀом беш ду, пайхамаршца тӀом бина цо, и Адам вахьа вуьрсинчу дуьйна дахьа, уьш мел берш а вахьа бирсина сигалара, уьш вахьа бирсинчу дуьйна дахьа, вайца тӀом хьабахьаш сацийна а бац цо шен тӀом. Цундела вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхетийта а, вай хьекъале хилийта а, вайга хаам беш, вайна юкъахь долуш долу мостагӀалла билгалдоккхуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала хаам бина вайна, оцу иблисо вайца лелош йолу мостагӀалла. И цунаха вайна хаа деза, вайна хаа деза, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхоллара шена муьтӀахь хила аьлла кхоьллина ду, и цул тӀаьхьа вай, масалан, оццул Дала далилаш гӀиттина, билгалонаш яйтина, пайхамарш баркийтина, Къуръан дорсийна, вай хиллачул тӀаьхьа, вай кхета а ца кхеташ, цу иблисан некъа тӀехь а девлла, шайтӀан некъа тӀе а девлла, вай дӀа чекхдовлахьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна цхьа а оправдание лур яц къематдийнахьа, вайна дакъаза хир ю, и жоьжахати а хир ю, жоьжахати чаккхе а йоцуш, жоьжахати хир ю, сийлахь волчу АллахӀца, Делан элчанца иман ца дуьллуш кху дуьнен чуьра оццула оправдание, оццула Дала далилаш доссинчул тӀаьхьа иман ца дуьллу веллал сагана. Цундела вайна, вай кхетар дацар тӀехь бохуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала доссийна Къуръан ду, цу тӀехьа вай ойла еза, цу тӀехьа вай кхета а деза, юхадерза а деза, вайна доссийна долу дийцарш Дала шеца хьикмат доцуш, Дала шеца Ӏилма доцуш доссийна дац. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.